Llegó la tercera Jornada Nacional de Vacunación. Las vacunas son seguras y salvavidas. Por eso, la EPSI Anas Wayuu te recuerda que en el mes de julio puedes acercarte a tu IPS primaria y vacunar de manera gratuita a todos los niños y niñas, a las gestantes y los mayores de 60 años, con los biológicos de BCG, hepatitis B, polio, penta, neumococo, triple viral, fiebre amarilla, varicela, influenza estacional, hepatitis A, DPTA para gestantes y VPH para niños de 9 a 14 y niñas de 9 a 17 años. Recuerda, en Albania acude a la ESE San Rafael. Las vacunas son seguras y salvan vidas. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü jükaliakat, tü amakuunajiraakat tia sulu'u woumain Colombia, aapüsü pümüin no'u kashikai julio, makuuna napüna na tepichikanairua süpüla ipuonuu otta süpüla müle'uyuu eekai nalatüin no'uise suulia 60 juya. Süpüla tü makuunakat BCG, hepatitis B, polio, penta, neumococo, triple viral, fiebre amarilla, varicela, influenza estacional, hepatitis A, DPTA otta süpüla ipuonuu tü makuunakat VPH, süpüla tepichi tooloyuu 914 juya otta tepichi jieyuu süpüla 97 juya. Yaa Albania, jürütka'apa sulu'u tü pitaatkat San Rafael Albania. Aneena jia, kateena o'u jia, kateerü o'u jüchonnii jütüma.